Ing kapat a misteryu king lungkut, pamamusan nang Jesus king krus. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon patawad ding kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mu karing mikasala kekami. Nang mu ke paisaul king tuksu, nung ikabus mu kami sablang marok. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo sadya ring ligaya ibat ning kamumulan, ngeni, kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api king impyerno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. Aligan ning Mayap a Pastul. Pakaluluan mu kami. Kalimang misteryu king lungkut, pangamate nang Jesus king krus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. Aligan ming Mayap a Pastul. Pakaluluan mu kami. Birhen kalisnisan ning bayu kamanganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen kalisnisan kasalusungan manganak. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen kalisnisan kaybat mung menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung makalulu, bie ampong yumu panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan nang anak nang Eva. Ikang pansinawan malalam darang king tatan king karinan nang lua. Wa na wari, patulunan mu kami, balikdan mu karing mata mapamakalulu. Ampo nung mapupus ing pangalako mu keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga nang masampat nang atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Maria Birhen mayumu, ipanalangin mu kami a Santa Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bang na ning pangaku ning Ginu tang Jesucristo. Manalangin tamu. O Dios, ampat nang bugtung mung Anak, king bie ning kamatayan, pansubli mebie, pigkabutan ning pigkalaman kekami a bie alang angga. Daptan mu sapul ning pamigaganaka mi kareng misteryo kasantusan Rosario nang Birhen Maria. Atuldan ming kalamnan la ngan kantam pangaku ra nung murang Kristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Matigapanapan pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ibat king kekaming sadyang lugal, bale na kekaming pakamalan, lugal nung nukarin ing mimiral, ya ing lugud a e makapagal. Likuan mi yang balen ming beitan, kasalpantayanan yang daralan, uling Ginu abe mi ya naman, king tula mi at king kasakitan. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami. Pamukulat a panalangin. Kapatad, mitipun ta ngeni ban ganapan ing nobena ta king pakamalan tang patron, ing Ginung Jesus, ing mayap a pastul. Kambe ning kekatang dapat kasalpantayanan, kapurian at pamanyawad saup, ipagkalub na sana ning malugud a Dios ing kayang grasya a papasyag na king kayadwanan na niting nobena. Abe-abe, salpantaya tamu, ya ing mayap at mayap tang pastul, a lilingap kekatamu at midadala king malabung a pastulan, at lalu na pang petunayan ing alang angga nang lugud. Inyang dinaun na ing bie na para kekatang kawan na. Kaniting masayang Paskua ning pangasubling mebie, idalit ta ing dapat tang kasalpantayanan king Korderong pete ra. At ngeni, tinalakad ban isundu na ing keyang pamaglingap king keyang balayan. Dapat kasalpantayanan. Aku. Ginung Jesus, tiburan ning Ibpa, mikakalbu ing kasalpantayanan mi keka. Keka ing tune kalingapan atyu na. E na ke mangailangan nanuman. Ginung pastul mi, keka payampun kami. Kristong Jesus, miligtas keng metung ketawan. Ing kasalpantayanan mi alang kabaldugan, nung e sa genap ning kekang pangasubling mebie. Ginung pastul mi, keka payampun kami. Ginung Jesus, mipangakung datang pang pasibayu. King kasalpantayanan mi papasyag ing pamanayan mi kaniti. Ginung pastul mi, keka payampun kami. Panalangin king mumunang aldo. Ginu ming Dios, king mipnung kagalangan, atyu kami king banal mung santuario, ban misan papurian da ka at parangalan. Aduan mi pu keka, Ginu, ing patawad karing kekeng kasalanan. Lalu me sanang papagbanalan ing balayan mung magnasang magmasusi king kapiestan ning kekang Anak. I Jesus, ing mayap a pastul, ing kekaming patulunan. Kabang umpisan mi ing siyam a aldong pamagsadya, aduan mi keka ing gawan mung banal ampong makabaldugan deting siyam a aldo. Kaniti lalung lumalam at tumibe ing beluan mi't kaugnayan keka. Lalu da ka sanang akilala ban maging wagas ing pamanuki mi keka. Kanita ding bie mi maging dalit lang kapurian at kapasalamatan keka. Ngeni at kapilan man. Amen. Alleluia, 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 alleluia. Kaybat na nita, dinalakit ya i Jesus king kaybat na ning dagat-dagatan king Galilea, o dagat-dagatan na ning Tiberias. Tikian de ring dakal a tau, uling ikit da la ring milagrung depat na king pamanulu karing masakit. Minukyat ya i Jesus king bunduk-bundukan, at karin linukluk yang kayabe da ring alagad na. Malapit na kanita ing pamaglagpus ing piesta da ring Judio. Inya lawan nang Jesus ing makapadurut, ikit na lang lalapit keya ding dakal a tau, ngara kang Felipe, "Nung nukarin tamu saling tinape, ban apakanan tala reting tau?" Balu nang Jesus nung nanung daptan na, sinabi na iti, ban neng subukan i Felipe. Makapangan ing balang metung agyang ditak mu. Ing metung karing alagad i Andres, ing kapatad nang Simon Pedro, sinabi na, "Ating metung a anak a lalaki keti, at migbakal lang limang tinape, sebada at aduang asan. Nung nu na la anti deti para kareting dakal a tau, dakal la a tau?" Nganang Jesus, "Paluklukan yu la ring tau." Inya linukluk la ring tau, migit o kumulang la king 5,000 ring lalaki. Kingwa na lang Jesus ding tinape, at inyang pepasalamat ne king Dios, pemie na la karing pakalukluk. Makanyan mu naman ing gewa na karing asan. Mirinan la ngan ding tau anggang bisa la. Inya kinabsi la ngan, sinabi na karing alagad na, "Tipunan yu la ring pisi-pisi mitagan ban alang masayang." Inya tinipun na la ring pisi-pisi, at ibat karing limang tinape, sebada, akatmu da la ding 12 kaing karing tagan ding taung mengan. Nganang sinabi, inyang ikit da ring tau ing milagrung depat na, "Tune pin ing propetang datang ya keti king yatu." Balu nang Jesus king buri reng lapitan ban pilitan detang gawang ari, inya meko yang pasibayu at minta yang magdili-dili king bunduk-bundukan. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Panalangin aldo-aldo. O malugud a Ibpa, karing kabilugan ming pusu at kaisipan, sasamban da ka at pasalamatan. Uling pigkalub me ing bugtung mung anak, ing telaga mung maging mayap ming pastul. Sasamban da ka at pupurian balang aldo ring bie mi. Uling Ginu, kikilalanan mi ing kekang kayupayan. At alang sangkan nung bakit ikaming kekang anak, milisya kami king dalan painturu keka. Uling ika ing pastul mi, e na ke mangailangan nanuman. Ginu, binili mu kami king mabayat a kapagsubukan. Uli ning kalamidad, mebalisa ya ing kekang kawan. Mikakawani kami at mibili king maragul a kapikakukunuan. Mesukad ing kekeng kapibabatan, mesubuk ke kasalpantayanan. Anti ke man tupang melili, mesugat, menasakit at mikakawani. Dapot ngeni ikit mi iti, e anting kaparusan. Nune kaniti pin lalung penandaman ing kekang kaingatan at masapsap a lugud. Uli nita, kikilalanan da ka bilang kekeng mayap a pastul. Leko mu ke man king sadya ming karinan, meging mapanganib ya, at pepamisan mu na ke man king ligtas a lugal. Ba mu keng lukuban king pali ning kekang lugud. Kanita naman, mipawi at milako ing kekaming pamagalinlangan, uling mitala ka king banal a kasulatan, ing metung a mawala king keya yang panintunan, uling ala kang buring miwale king kekang kawan. Tinipun mu kami ketang metung a lugal, nung nu mu papakit bibiayan pasibayu ing kekang kapanayan. Biklat mu kami isip at panimanman, antimong talatuki mu, at ngeni tutuburan ban ipasyag mi naman karing aliwa ming kapatad, na metung kang malugud a Dios at tune mabie. Sasalpantayanan mi na atyu kang parati lilingap kekami at pane magdala kekami king malabung a pastulan. Sumangid na ning mapait ming karanasan, ipakawari at itubud mu ke ngan sana, ban ikaming maging sala karing atyu karing karalumduman, ing tukud karing mitatakid, ing kalait karing malilili, ban ika mu ing mayap ming pastul, ing manipun king mikawakawani mung balayan. Anyawanan mi sana ing upaya ning kekang Banal a Espiritu. Ipagkalub mu sana rening kekami kayadwanan a ipinagapu mi kaniting nobena. Lalung-lalu na, ipanigapu mi manatili ke sanang tapat king pamitalaga king kekeng kasilbian keka. Metung a bage a nung ing king kekang pamanayid at kaburian, malyari kaming malili at e misadsad papunta keka. Inya mayap a pastul kekeng patulunan, keka pagkatiwala mi ing e gana-gana king bie mi. Atularan mi sana ing pamagdaun ming bie para karing kekang kawan, bang kaming maging karapat-dapat a talatuki at mituburan papunta king kaligtasan. King kekang pastulan karin ing kekeng kapasnawan. King kekang lingap tune kaming kumayap. King kekang lugud, miyubug kami king kekang kayarian, a nung nu ka mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Trisagio king mayap a pastul. Ginung Jesus, ikang tinubud ning Ibpa, pastul a lilingap at mekisan metung king bie mi. Ikang lilungan ning Espiritung Banal, ban upaya na kekami pabal, kekatang aligan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Amanu ning Dios, ikang mituburan ban manaral, pastul kang minie panaun king pamanurung alang likat, ban mabie-bie mitmung lugud dapat ming sukat, kekatang aligan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. O Dios, a mekisan metung, ikang mituburan ban maging misyun, pastul kang talapanipun karing mikawakawani, melilit mababating keka lang penintun, kekatang aligan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. E na kami mangailangan nanuman, uling ika ing pastul ming nuan. King ligtas a kabilian kekami mu yang daralan, makapasno pipagpainawan kekami mu pagbabantayan, kekatang aligan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. O talasuyung migkasakit, tune lugud keka ipakit. Pastul a migmalasakit karing kekang kawan menasakit. Kaligtasan kekang linapit karing malililing mayayalipit. Kekatang paaligan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Pastul kang talatayid karing taung mitatakid. Pamarugmut tukud kekami yang ibukud. Karing mikakasalang kapatad, kekang tuturuanan, patawad gagawad, kekatang aligan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Pastul ka king tahimik, e ka talakainip, mapanalangin, mapanaya, kekami yang tiru, inanad. Inanad pamanyaus king mayupaya, ba naman kekaming ibulus karing grasya karing talasalpantaya, kekatang aligan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Ginung Dios, Jesus a sinubling mebie, alang anggang pastul midaun bie. Tutukyan at suking pialimbawanan king bie, king turun at dapat, pepakilala king pamamie at pamikiabe, kekatang aligan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Panalangin kambe nang Mariang Indung Talapatnube. O Ginu ming Jesus, ika ing tune ming dalan king ganap a kaligtasan. Pastul kang talataid king tune santungan. Sasalpantayanan mi na kambe nang Maria, Indu mung lilingap kekami, apakirasan mi mu naman ing paintungulan mi. Babo ning krus, pigkatiwala me kekaming pakamalan mung Indu, uling e na ka alilon ning lugud na ning meto yatu. Inya sa't penibala ne keka ing Anak na, at ampunan ing Indu ring mikabus. King kekang pakamalan a Indu, minyawad kami karing alimbawa nang mebiasa kami, karing panalangin na grasyang kakamtan mi, painturu king kekang kayarian. Mitmu king kapanaligan, pasaup kami karing panalangin na ing Indu mung lilingap at Indu ming pakamalan. Ninu mo ta ing paimburis king Anak na, ing Indung manasakit at pamagkasakit da. Ninu mo ta ing sumese karing anak a luyung-luyung, anak alang kapupuntalan. Ninu mo ta ing manaru karing anak a tinabug, milako gana at mikasala, nune ing Indung Birhen, kekatang talasaup at talapatnube. O Maria, Divina Pastora, miyubung kang Jesus a meging pastul at talapaglingap, ipanalangin mu kami ban tune keng milapit kang Kristo. Saupan mu kaming ban matatag ming arapan ing kapagsubukan a daranasan mi, at ban mibabata karing panalangin ming balamu e na mipapakibatan. Katataulian, patibayan mu ing kasalpantayanan mi, ban kanita, ing bie mi midaun king tune sakripisyu, alang tuknang pupuri at pasalamat king Dios Ibpa, kagum ning Banal a Espiritu, mabibie mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. O Indu ming talapagnube, ipanalangin mu kami. Pamupus a panalangin. O mapaglingap ming Ibpa, king pamidaun mi kaniting nobena, papasyag mi ing lubus kapasalamatan keka. Pigkalub me ing kekang Anak, ing Ginu ming Jesucristo, king lugud a peparanas na at ikit mi ing metung yang pastul a minantabe king kekeng bie. At alastas mi na anggang ngeni kasalukuyan, atyu la ring banal nang gamat a alang tuknang maningat, manaid, tuturu, papakayap, papatahimik, manaru at mamatawad. Deting panalangin a inapse mi at pagkapilitan ming daraun king keka ban ning pamagnobena mi, makasaup la sana king panibayu ming pamitalaga karing kekeng sarili, sariling pamilya at komunidad. Tanggapan mi la sana ring grasyang pagkalub mu at ing pamagsadya mi king kapiesta ning kekang Anak a mayap a pastul. Lubus kong misasametung at mikakalugud king metung mung kawan. Babo ning sabla, papanitilian mi ke sanang makalukub king keyang pamangalung ban kanita e ke milisya kapilan man king kawan at tinipun na angga king idala na kami king alang anggang pastulan apangaku na angga man king alang angga. Amen. Amen. Ngeni miras kami keni Ginu, king bayung pastulang pinili mu, akit mi sang parati ing lugud mu, tandanan mi ing e ka marayu. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Biklat mi ing panibayung tipan, pastul da ka at ikang kekeng kawan, talatuki kami tutuburan, king bayung yatu bayung pastulan. Parati mi na ngening papasyag, lugud at kapanayan yang sunlag, king kasalpantayanan mi ibansag, alang anggang lugud mu pepatuyag. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Pu tamu ngan. Idaun taya pu ing kekatamung banal a misa para king kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, antimurin para king kapasalamatan da ring memaryu na ning Barangay San Vicente. Barangay Captain Angelito Sicat, Barangay Council of San Vicente, Barangay Pastoral Council, Mr. and Mrs. Rene and Anita Palo, Mr. and Mrs. Teddy Deyang, Mrs. Agnes Salvador, Mrs. Francisca Valdez, Mrs. Marites Singyan, Mrs. Natividad Mendoza, Mr. and Mrs. Bert Cunanan, Mr. and Mrs. Eric Nicdao, Doktora Maria Noreen Mendoza, Mr. and Mrs. Rosbeth Liangco, Mr. and Mrs. Alex Butchu, Mr. and Mrs. Manny Gonzalez, Mr. and Mrs. Melencio Reyes, Mr. and Mrs. Joel Pangilinan, Mr. and Mrs. Medardo Liangco, Mr. and Mrs. Ruben Ocampo, Mr. and Mrs. Antonio Manansala, Miss Rose Miranda, Mr. and Mrs. Lorenzo Liangco, Mr. and Mrs. Edwin Sicat, Lucila Macaspac, Baraceros family, Mr. and Mrs. Avelino Torres, Mr. and Mrs. Joseph Reyes, Mr. and Mrs. Roberto Soto, Mr. and Mrs. Ronnie Buot, Mr. and Mrs. Marvin Buot, Mr. and Mrs. Mark Galieno, Rosana V. Torres, Fortunata Sicat, Mr. and Mrs. Lamberto Liangco, Mr. and Mrs. Ramil Rojas, Mr. and Mrs. Rio Marces, Mr. and Mrs. Angelo Garampil, Mr. and Mrs. Almario Liangco, Renato Mamukud, Mr. and Mrs. Ronald Soriano, Mr. and Mrs. Nomer Sanchez, Mr. and Mrs. Mark Zapata, Mrs. Lucy Mamukud, RC Mamukud, Harold Mamukud, Ariel and Arin Mamukud, Cecil Balan, Mr. and Mrs. Plaridel Liangco, Mr. and Mrs. Brian Joseph Feliciano, Mr. and Mrs. Marvin Liangco, Felix and Albert Liangco, Mr. and Mrs. Rina and Ruben Matic, Mr. and Mrs. Jonathan Matic, Mrs. Estrella Ford, Victoria Matic, Amelia Quiros, Gloria Matic, Mr. and Mrs. Joel and Jennifer Serrano, Mrs. Anita Singyan, Mrs. Nenita Singyan, Mrs. Antonina Mercado, Mr. and Mrs. Renato Esteban, Mr. and Mrs. Herbert Ampanya, Mr. and Mrs. Antonio Villanueva, Ambrosia Viray, Mr. and Mrs. Jess Mercado, Maxima Santos, Gloria Flores, Mr. and Mrs. Jerome Kayanan, Mirna Matic, Mr. and Mrs. Edward Celso, Teresita Baking, Natalie Cunanan, Mr. and Mrs. Jet Miranda, Mrs. Flor de Macali, Mr. and Mrs. Arturo Santos Sr., Mr. and Mrs. Elpidio Kalilong, Thelma Nunga, Mrs. Antonina Malate, Mr. and Mrs. Abelardo Wahe, Mrs. Florencia de Macali, Mrs. Mary Gonzalez, Mrs. Alegria Matic, Mr. and Mrs. Antonio Camarce, Mr. and Mrs. Brian Laksamana, Mr. and Mrs. Dennis Pineda, Mr. and Mrs. Ariel Liangco, Teodora Nuki, Belia Gueco, Emelita Garcia, Violeta Angeles, Teresita Gutierrez, Corazon Gutierrez, Hazel Ocampo, Danilo Celso, Karen Tuazon, Mercy Pineda, Corazon Paruli, J. Lord Chu, Erlinda Saclo, Petronila Gopez, Magdalena Sicat, Rosalina Butchu, Mr. and Mrs. Jess and Agnes Sarmiento, Mark and Eula Dizon, kambe da pu ring karelang pamilya. Antimurin para king kaladua da di Placido, Erlinda, Mario, Remedios, George, Trent, Richard, Larma, Gerald, Arnel, Pablo, Virginia, Felix, Choice Liflor, Sebastian, Isabelita, Epifanio, Esteban, Maria, Lucrecia, Angela Prosperidad. Kapasalamatan mu rin pu para kari Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Ernesto Sabala, kambe da pu ring karelang pamilya. Para king makapasubaling kayaduanan da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Maria Manalo, Mayor and Mrs. Eduardo Dimandato, Andre Ann Simbulan Charon, at Christian Joe Tuanyo, kambe da pu ring karelang pamilya. Anti mu rin para king safe travel nang Harold Valenzuela. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na para king first death anniversary nang Roger Salenga at king death anniversary nang Alfredo Jose Vizcaino. Para king kaladua da di Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Leonor, Noli Senior, Edwin, Salvador, Gloria, Joselito Rufo, Herminihildo, Jesus, Herminia, Leonor, Alberto, Mirna, Roland, Rosalina, Trinidad, Leopoldo, Melvin, Alan, Nestor, Delita, Lucia, Crescencia, Agripino, Palermo, Mamerta, Siriaco, Julio Senior, Brigido, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua. Ing manimuna pu king kekatamung banal a misa ngening purmeru nang aldo ning kekatamung misa nobenaryo para king kapiesta ning Mayap a Pastul, ya pin pu ing Assistant Director na ning Bahay Pag-ibig at Munting Tahanan nang Nazaret, na alang-aliwa pu nune i Reberendo Padre Arjon de la Cruz. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. Mititipun tamu anting metung a pamilya ning Dios, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Umpisan taya ing siyam a aldong kapagsadyan king kekatamung kapiestan, ing kapiestan ning Ginu a mayap a pastul. At ing metung kareng paganakan ning Ginu yapin ing kaluguran. Anya sa't karin tamu ngan magbalik ketang lugud a akakalingwan tamu ing kaluguran tamu. Anya sa't ngeni, tahimik tamung saguli at kekatalang pigunaman ding kasalanan tamu. Iyagkas ta ngening miyagnan-agnan ing kapanisyan. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, king tangka mu dikil king kaligtasan, ing Anak mung i Jesucristo, tinggap ne ing krus at timawa na kami king upaya ning kekaming kasalang. Mirarakayanan sana king ligaya ning keyang pamanyubling mebie, uling mabibie ya at mag-ari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libring Dapat ding Apostol. Ing metung karing galame ning Sanedrin, i Gamaliel a Pariseo, metung a talaturu king batas, a binarang lalawan matas ding sablang tau. Tinalakad ya. Inawad nang ilual da la pamu ring apostol, at kaybat, nganang migsalita king konseho, "Makamal a Israelita, pakakalale kayu king buri yung daptan kareting tau. E pa binang malambat ing milabas kanitang ilinto ya i Teudas a pepakilalang metung yang matenakan. Atin anggang 400 katau karing mekiabe kaya. Dapot, inyang mete ya, ding keyang kampung misambulat la, at ing kilusan ya ing kaybat na nita, linto ne naman i Judas a tau Galilea. Kanitang panaun ning sensus, menikwa ya naman dakal a tauan na, dapot inyang mepate ya iti, misambulat la naman ding keyang kampung. Ing mungkahi ku ngeni uli nita, ya pin ing pabren yu lang dili ra ding taung deni, at ibulus yu la. Nung iting katatagan, iting karelang kilusan, metung yang katatagan tau, misalbag yang dili na. Dapot nung ing kamatutuanan, ibat ya king Dios, e mu ing e yu la akuang sambutan, nune miras ko pa ketang kabilian a ing Dios mismu ya ing kekayung pakilabanan. Metanggap ing mungkahi na at pepayaus da lang lungub pasibayu ring apostol, at inatulan da lang mamatbat. Kaybat, tintuan da lang e na magsalitang pasibayu king lagyu nang Jesus. Layun da lang pepabulus. Inya ring apostol, meko la king arapan ning Sanhedrin. Kitmuan lang tula, ketang ila, meyakit lang karapat-dapat dumalan kamuran, alang-alang king lagyu nang Jesus. Menaral la aldo-aldo king templo, ampo karing pibale-bale, at e bitasang meyampat ing pamanaral da't pamipahayag king mayap a balita tungkul kang Jesucristo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Metung mung aduan ku king Ginu, ing manuknangan ku king bale ning Ginu. Metung mu ing aduan ku king Ginu, ing manuknangan ku king bale ning Ginu. Ing Ginu ya ing sulu ku at kaligtasan ku, ninu ing pitakutan ku? Ing Ginu ya ing kuta ning bie ku, kenu ku mo tumakut? Metung mu ing aduan ku king Ginu, ing manuknangan ku king bale ning Ginu. Metung mu ing aduan ku king Ginu, iti ya ing pagdulapan ku, ing manuknangan ku king bale ning Ginu, king kabang aldo ning bie ku. Ba kung tamasan ing yubu ning Ginu, at mawad kausukan kaya king keyang templo. Metung mu ing aduan ku king Ginu, ing manuknangan ku king bale ning Ginu. Iti ya ing panualan ku, tangalan ku ing kayapan ning Ginu king labuad da ring mabie. Manaya ku king Ginu, tatagan mu ing sarili mu, pasiknangan me lub ing pusu mu, wa, ibili mu ing tiwala mu king Ginu. Metung mu ing aduan ku king Ginu, ing manuknangan ku king bale ning Ginu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. E mu bukud king tinape ya mabibie ing tau, nune king balang amanung manibatan king asbuk ning Dios. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Kaybat na nita, dinalakit ya i Jesus king kangatban ning dagat-dagatan ning Galilea, o dagat-dagatan ning Tiberias. Tikyan de ring dakal a tau, uling ikit da la ring milagrung depat na king pamanulu na karing masakit. Minukyat i Jesus king bunduk-bundukan, at karin, linukluk ya kayabe da ring alagad na. Malapit na kanita ing pamaglagpus, ing piesta da ring Judio. Inyang lawan nang Jesus ing makapadurut, ikit na lang lalapit keya ring dakal a tau. Ngana kang Felipe, "Nukarin tamu saling tinape ban apakan tala reting tau?" Balu nang Jesus nung nanu ing daptan na, at sinabi na iti ba neng subukan i Felipe. Nganang mekibat Felipe, "E la managyung panyaling tinape ring 200 a salaping pilak, ban makapangan ya ing balang metung anggiyang ditak mu." Ing metung kareng alagad, i Andres, a kapatad nang Simon Pedro, sinabi na, "Ating metung a anak a lalaki keti at migbakal limang tinape, sebada at aduang asan. Nuna la anti deti para kareting dakal a tau?" Nganang Jesus, "Paluklukan yu la ring tau." Madikut king lugal a ita. Inya linukluk la ring tau, migit o kumulang la king 5,000 ring lalaki. Kinua na lang Jesus ding tinape, at inyang mekapasalamat ne king Dios, pemie na la kareng pakalukluk. Makanyan mu naman ing gewa na kareng asan. Mirinan la ngan ding tau anggang bisa la. Inyang kinabsi la ngan, sinabi na kareng alagad na, "Tipunan yu la ring pisi-pising mitagan, ban alang masayang." Inya tinipun da la ring pisi-pisi a ibat kareng limang tinapeng sebada, at akatmu da la ring 12 kaing kareng tagan ding taung mengan. Ngarang sinabi inyang ikit da ring tau ing milagrung depat na, "Tune pin ya ing propeta a datang keti king yatu." Balu nang Jesus king buri reng lapitan ban pilitan deng gawang ari, inya meko yang pasibayu at mintang magdili-dili king bunduk-bundukan. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun mu naman pu, Among. Kumusta na kayu pu? Palakpakan taya ing malugud a Dios, ing maganaka at mapamakalulung mayap a pastul. Salamat king Dios, uling midinan ku pung pamikatagun, ban makiagum king kekayung pamuklat a nobena. Kaya pin pu king kaurasang iti, ing aduan ku pu ngeni kekayu, uling pamuklat ya, lawen yu pu ring kasiping yu. O bala, may buge yu buring lawen. Malagu la pu at masanteng? Tang tutu. Maganaka la pu ba? Generous la pu? Pakisabi pu king kasiping yu, e ka kuriput. Siyempre, nung maganaka ka, mapamye ka, e ka kuriput. Uling potang kuriput ka, e ka maganaka, makasakmal ka lagi gamat. Ne? At balu yu pu, kabang migugunam ku ngaku, kasanting na ning pamikitagun na ing kanaku pu metutuk a aldo ya pin ing pamuklat a nobenaryu. Pamamuklat. At karin tamu akit na potang mamuklat, dapat makapalad ya ing kekang gamat. Makasadya ing sarili, makabuklat ing pusu, makabuklat ya ing kekang buung pangatau. Uling potang mibubuklat tamu king kekatamung sarili, karin ta ne man akit na ating mas higit makabuklat at higit na tatanggap kekatamu, ninuman itamu, nanuman ing estadu tamu. Alang aliwa, nune ing pane makabuklat parati kekatamu, yapin ing Ginu, ing mayap a pastul. Bakit pu ini ing kanakung sasabian? Uling aganaka ku pu, anya namang anak tamung malati, ing mumunang tiru da kekatamu, ne mung kasimplian a exercise. Nanu ya pu? Close, open. Di pu ba? At kabang daragul tamu, ing sasabian da ring pengari at ding makatua tamu, yapin pu ini, e ka maging maramut. E ka madamut. Ne? Nune maging maganaka, maging mapamye ka. Aganaka ke pu ining metung a kwentu na ikit ku pu at abasa. Minsan atin pu kanung metung a tatang na minta king park, kayabe ning anak na. At balu yu pu, ikit ne ning anak ing magtindang mansanas. Dapot ining anak, ini pung tatang, magdala ya mung saktung pera para, ne, ketang karelang pamaglual. Dapot ining anak, bisa yang mansanas. Kaya ining tatang, mekasali ya mung aduang mansanas para king keyang anak. At balu yu pu, ngana ning tatang, kabang dadalan no ning anak na kareng aduang gamat na, deting mansanas, ngana ning tatang, "Anak, dinan nang mansanas." At balu yu pu nanu ing gewa na nining anak? Linawe ne itang ketang right. Kininis ne. At linawe ne naman itang ketang left. Kinet ne naman. At mipaisip ing tatang. Ngana, "Tiru king anak kung maging mapamye. Tiru mi ing anak kung maging maganaka. O dugu meragul yang selfish. Meragul yang maymut." Imaginan mu, kinet na la ring aduang mansanas. At kabang mimisip ya ing tatang ketang gewa na ning anak, bigla migsalita ya ing anak, ngana, "Daddy, itong nasa right hand ko yung matamis. Ito yung kainin mo." O, di ba? Ing gewa na pala ning anak, tikman ing mansanas, uling ing buri nang ibie kang tatang na itang pekamanyaman a mansanas. Potang mibubuklat sarili, buri nang sabian, pati isip, pati sarili, lalu't igit pusu't kaladua, babie ta king Ginu. Akit tayang tune mibubuklat ing lugud at pakalulu ning Ginu king bie tamu. In our gospel, Jesus is able to feed everyone, even with what appears to be limited resources. These miracles demonstrates God's boundless love and concern for the world around him. He has the ability to multiply seemingly little things to satisfy our needs. Makanyan ing lugud at kayapan ning Ginu kekatamu. Bista man ditak, bista man yakabud, bista man saktu ing maulaga, ating tiwalang ipagkalub king Ginu ing kekatamung atinan. Anggang makasalanan tamu pa, uling potang miras itang puntu na alang ala tana, karin na mas pakit ing makapagmulalang lugud at kayapan na ning Ginu. At nanu ing adwa na kekatamu? Yapin mu ing magtiwala tamu keya. Ing lugud na kekatamu, e ya mu saktu, na kalupa tamung mamieng saktu. E ya kabud, nune ing Ginu, potang ya ing magdake kekatamu, siksik, umaapaw. Siksik, liglig, umaapaw. Kaya naman maniwala tamu ketang amanung God will provide. God will provide. If God will provide for us, may we learn to provide for others. Potang itamu maniwala tamung ing Dios mantabe ya kekatamu, antabayanan tala naman ding kapara tamung tau. Ngana po, di ba? Yapin itang e taya pagdudan ing kayapan ning Ginu. Uling kapilan man, e taya asambut ing ganaka na. Kapilan man, e taya asambut ing ganaka ning Dios. Kaya e tamu pagdudan ing keyang ganaka. Bakit pu? Lawen yu pu, king pali ning aldo, payaslag ne pu ning Dios e mu kareng makasalanan. Pota waring makasalanan la, kaya nya payaslag ing mapaling aldo? Ali. Payaslag ne ing aldo kekatamu ngan, banal at makasalanan. Makanyan mu naman king uran. Pauran ya ing Ginu e mu kareng mayap, nune pauran ya ing Ginu kareng e gana-gana, banal at makasalanan. Ya naman ing kekatang banal a misa. Papakan ne ning Ginu ing keyang katawan at daya. Kekatamu ngan tatagun king keyang banal a dulang. Uling ing mayap a pastul e na paburen na ing keyang kawan dumanup la. Kaya lawen yu man, kahit saktu ya mu, pero potang mekipangan ka king dulang ning Ginu, siguradu mu, kauli mu, mabsi na kang mabsi. At nanu ing panagkat ning Ginu? Idwang tamu naman king Ginu nung nanu ing darala tamu. Bang kanita, karin manalumpakan ing keyang gawan a milagru. Lawen ye iting anak. The little boy offers his barley loaves and fish, which becomes the foundation for the miracle. This teaches us that even small acts of generosity can contribute to something much larger. Magmanifest sana kekatamu ing kayapan a lagi nang papakit Kristo. Midake tamu, makirake tamu, nung makananung iya, e na la paburen daranup deng dakal a tau. Sana ikatamu kapag atin tamung ikit na mangailangan, kekata la sanang saupan. E tana pagdudan nung nukarin da dala. Ing masakit pu kasi kekatamu, sasaup ta na rugu, mangwenta ta pa. O kaya naman, keni king kekatamung simbahan, pota pung offertory na, dumalan ya rugu ining kekatamung usheret, palwal me ing wallet mu, kasanting na pa mo, branded ya. Karakal mu pa mo pera, tsalibu la. Pagkatapus, binalik meng wallet mu, pigpag meng bulsa mu, ating 5 pesos. Potang kai mangutang ka, nukarin no dadalang among ding koleksyon? Ing kutang ku naman pu kekayu, nanu pu wari ing pigagastusan na ning pisamban tamu? Ing masakit pu kasi, nung ninu pa reng kuriput, ila pa ring makwenta. Dapot sana, nung ini ing pisamban tamu, kailangan tayang dakayanan ing pisamban, uling ing bale ning Ginu, dadake na kekatamu, e mu kekatamu, nune lalu tigit kareng pakakalulu ing keyang grasya. At maniwala ku na potang ating kalulung mangailangan, ing mumuna nang pupunta, yapin ing pisamban. Dapat nung ing pisamban tamu, magkulang ya, at ating linapit a kalulu, nanu ing ibie na? Dapat nung itamu bilang balayan ning Dios, ing BEC nung nukarin susulung tamu king diocese, midake-dake tamu ngan, alang malakwan, alang dumanup a kalulu. Uling itamu ngan, pakanan na katamu ngan ning Ginu, king keyang makamal a dayat katawan. At paniguradu mu, ing ninumang magtiwala king Apung Ginu, kapilan man e ne paburen. Dapot ing taung makwenta, ing keyang kapupuntalan kamarinayan. Uling aku pu mismu, aranasan ku pu iti. Minsan, atin pung mengumbira kanakung magmisang mete ku pu. Dapot, ing sinabi na pu nitang secretary, "Among, dakitan na na kayu mu pu keni king pisamban." At balu yu pu, anyang dinatang ning aldo ning pamangumbira para magmisang mete, ing aisip ku pu, ne, manaya ku pu, kabang manaya ku, ngaku, "Naku, ing magdakit kanaku, masanting ya saken. O, maragul-ragul ya ing stipend na kanyan, mga 2,000." At balu yu pu, ngana pu ning secretary, "Among, bless ye mu pu itang mete, e ne man pu misa." Aro, Diyos ko, ngaku king isip ku, minus 500. 1,500 ne mu. At balu yu pu, anya pung datang ing magdakit, maka-tricycle ya pu. At anya lumwal ya, ngana, "Father, ako po yung anak nung namatay." At anyang akit ku ne pu, ngaku king isip ku, "Bye-bye, 500." Magkanu nya mu pu? Libu. At balu yu pu, ngana nining kematen, "Among, keni na ko pung kilub." Mimua ku, siyempre, ne, uling kain nya mu, ne, 1,000, ngaku. "Ali na, ika na mu king kilub, keni na kung kilwal." Masipi ya pa ing mataba kung atyan. Ne pu, ta dugung ki-tricycle, ne pu. At anya pung papunta na kami. Balu yu pu nung nukarin ke puminta? Squatter area. At ngana pu ning tricycle driver kanaku, "Among, maburak pu, maburak." Ngaku mekibat, "Wa pin nga, maburak, dusug mu ne. Keni mu kwari ilage," ngaku kaya. At anya pung akit ke pu ing bale ra, barung-barung ya mu. Naku, sabi ku, pwede ne ing 500. O pota pung pera ing pisasabi, maili ko pu ne. At balu yu pu, anyang binles ku ne, magpaalam na ku pu. Ala kung daramdaman. Ngana pu ning kematen, anyang palakwan na ku, "Father, Father, yung stipend ninyo." Kininang ing mata ku. Dapot anya pung kuanan ku ne pu itang stipend, atin pung inner voice na dimdam ku, ngana, "Kakapal mu naman lupa." Binalik ke pu itang stipend. Ngakung sinabi, "Sige pu, iyabe yu nya mu kareng kekayung gastusan." Manibat pu kanita, karin ku pu aisip, ing sakramentong babie ning Ginu regalu ya, dapat regalu ya namang ipagkalub. At karin ke rin ikwa itang nung bakit king mete alang mag-Sharon. Menakit na ko pu mag-Sharon king mete? Kakapal yu naman lupa, patik ba naman king mete, mag-Sharon ko pa. Karin ke pu ikit. Bakit? Biruin mu, nung atin pang mag-Sharon king mete, kemate no rugu, aldo-aldo, maragul la pa gastusan. Kaya naman, kapatad ku, ing maulaga, ne? Yapin ing pusu. Kaya ketang oras a ita, anyang minuli ku, ala ku mang stipend a tinggap, pero masaya ya ing pusu ku, higit king pera. Kaya itang sasabian dang, ing tau ala yang pera, ing pera atin yang, dapat ing tau atin yang Apung Ginu. Amen. Talakad ta pu. Bayu ya minta king keyang kamatayan para king kekatamung kaligtasan, ing Ginung Jesus binie ne kekatamu ing sakramentu ning keyang katawan at daya, anting matas diling patutu king lugud na kekatamu ngan. Manalangin ta keya ban pakabsian na ing danup tamu para king sagradung bie. Nga tamung manalangin. Ginu, migtagumpe king kamatayan, pakiramdaman mu kami. Ginung migtagumpe king kamatayan, pakiramdaman mu kami. Para karing ministru ning Santa Iglesia, kapilan man sana, e re pagmasusyan ing Eukaristia king metung a karaniwan, apuradu at mekanikal a paralan, ipanalangin ta king Ginu. Ginung migtagumpe king kamatayan, pakiramdaman mu kami. Para karing mamahala king balang balitang ning liturhiya, pagmalasakitan da la sana ing akwa ra lang makiabe at tuki king pamagmasusi king Eukaristia, ring sablang taung makatagun. Panalangin ta king Ginu. Ginung migtagumpe king kamatayan, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang bininyagan a maralas e sisimbang Domingo, panandaman da sana ing danup para king sagradung bie at lumapit lang makisulu king bangkete ning Ginu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginung migtagumpe king kamatayan, pakiramdaman mu kami. Para kekatamu ngan, ing maralas tamung pamakinabang, matalik na nakatasanang pakisanmetung ning Ginu, ban ing pangapasiag ning mayap a balita nang Kristo Jesus, kapilan man e mituknang. Ipanalangin ta king Ginu. Ginung migtagumpe king kamatayan, pakiramdaman mu kami. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, at iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginung migtagumpe king kamatayan, pakiramdaman mu kami. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginung migtagumpe king kamatayan, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Iyabe taya kareng panalangin tamu ing safe travel nang Josephine Ocampo, antimurin ding intensiones da ring benefactors ning at BOT bahay at ning munting Nazareth. Ginu, gawan mu keng matinding manamdaman danup para keka, antimo nung makananu lang manamdaman ding katawan mi para king material a pamangan. Parati mi ya sanang pagmasusyan mitmung kagalangan at lugud ing Eukaristia. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ding kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Aming miglalang, tanggapan mu la reting ain ning kekang pamilya. Kaulan mi sanang matalik king bie mi, bie pigkalub mu kekami, at akamtan mi no man sana ring kalam a pengaku mu. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng Makayatna no king Ginu. Salamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristo a Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panaun ning pangasubling mebie, inyang i Cristo meging sakripisyu Paskual mi ya. Kabang yampang ne ing keyang katawan king krus, ing keyang kaganapan a sakripisyu meging katuparan de ring sabla. Kabang daraun ne ing keyang sarili karing kekang gamat para king kekaming kaligtasan, pepakit na ing keyang sarili bilang ing pari, ing altar, at ing kordero ning sakripisyu. Ing tula ning pamanyubling mebie, babayu ne ing mabilug a yatu, kabang ding sablang koro anghel karing banua. Dara ding kekang ligaya, makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita, pagparalumpu mi pabanalan mo sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, binye ne kareng keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis kareng keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti iko ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, na mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. At layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king metung yatu, ban miganap ya sa king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino ing kekaming Arsobispo, Pasiano ing kekaming Arsobispo Emerito, i Father Aymard ing kekaming Kura Paroko, at ding sablang pari, diakono, at ing pamilyang tinipun mu king kaurasan a iti. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing pakamalan nang esposo, kayabe da ring apostol, at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikapus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikapus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangapus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi kareng kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning keka Iglesia, pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Anting metung a pamilya ning Dios, ipakit tamu ngeni misasanmetung ta king kapayapan. Nio ing Kordero ning Dios, nio ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ingatan mu la ring linigtas mu kapamilatan nang Kristo. Ikami sanang mikapus kapamilatan ning keyang pamailas at kamatayan, magtamasa na ke man sana king keyang pamanyubling mebie, uli ning Ginu manggaman king alang angga. Amen. Lukluk ta pu saguli. Mayap a bengi pu kekongan. Mayap a bengi pu, Among. Muna pu, we-welcome da kayu, malugud da kong tatanggapan king mumuna nang aldo ning kekatamung nobenaryo, anting kapagsadyan para king kafiesta ning kekatang pakamalan, ing Mayap a Pastul. Kaniti pung mumuna nang aldo ning kekatang novena, pasalamatan tala ding pastula na ning San Vicente. Dakal pung dakal a salamat, palakpakan tala pu ilang menimuna kaniting misa at kaybat pu ning misa, mikaprosisyun, mikalimbun, keta pung lugar na ning San Vicente, ne pu. Ote ko ata, bisa. Bala ku e ko bisa, Ginu ko. O kenya mu. So, atin ta pung limbun kaybat na nini, munta ya pu San Vicente ing Mayap a Pastul, kambe na pu ning mismung patron, ing San Vicente Diakono. Makanyan mu naman pu, agkat da kayung pasibayu bukas, e na buring sabian yari na ing San Vicente, e ta na simba, ne pu. Simba ta pa mu rin, bukas pu, ing kekatamung kaduang aldo na ning nobenaryo, magumpisa ya pa mu ring alas 4:30 ning gatpanapun ing rosaryo at novena, 5:30 ya pa mu rin ing prosesyun, ay misa. Pero pu ing misa bukas, depende keng magmisa nung i-anticipate na ne, o kaya nung mag-Sunday Mass ne, o kaya mag-Saturday Mass ya pa mu rin. Makanyan mu rin, deng offerers tamu pu bukas, abayan tala ring kekatamung kapatad king pastula na ning duat, ay ali, Kabetikan ampong Kabambangan, ne pu. So, reng pastula na ning Kabetikan ampo ning Kabambangan, panimunan ne pu ning Dean of Studies na ning College Department ning Mother of Good Counsel Seminary, i Among Mark Andrew Simbol, ne pu. So, bukas, abe-abe tamu. Anak tamu pung kasuelu kaniting kabengian, ing memuklat king kekatamung nobenaryo, metung ya pu kareng Benjamin mi. Metung kareng bayung pari na ning mabilug a arkidiosesis, e ya pu aliwa kekatamu uling kavikarya taya. Keni ya pu king Bahay Pag-ibig ampong Munting Tahanan ng Nazareth, yang assistant director, ing pung kekatamung bunsu king Archdiocese, at pasalamatan kung maragul, bista man e ke parehu seminaryung pibatan, pero mayan ya pu lub, mayan ku pu lub kaya, ne pu. Sana mayan ya naman lub kanaku. I kekatamu pung paring migmisa, i Among Arjon. Palakpakan taya pu, i Among Arjon. Nang apelyidu mu, De La Cruz, ne pu. So, dakal pung dakal a salamat kekayu ngan. Pesitagun kaniti, sana pu nung ayabayan taya pa ing limbun, kaybat na pu ning misa. Ngeni pu, mag-raffle tamu kalupa ning asanayan ta kening pamagnovena, anti pung pamipalaganap king kekatamung debosyun king Mayap a Pastul. Siyempre, alang aliwang kumakanini nung e i Among, keta ta pu libutan da Among. Yan, sampa ka banta akakit da ka. Yan. Sige pa. Yan. Barrio 117. Randy Balingit. Dakal pung dakal a salamat. Randy ka pala lagyu. Ay. Ngeni pu, talakad tamu, ikanta taya ing himno opisyal at ing pamag-insensu king Mayap a Pastul. Ing pakamalan, lugal nung nukarin ing mimiral, ya ing lugud a e mapapagal. Kasalpantayanan yang daralan, uling Ginu abe mi ya naman, king tula mi at king kasakit. Itamu ngan pu. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Ing pastul mi. At siyempre pu, pasalamatan ke ing kekatamung kura paroko, ing masaya at matabang pari, Apung Maymay. Palakpakan taya pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ume na ko king kapayapan nang Kristo. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya.